Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem 11 yiemc mingh taux 22 yiemc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem 11 yiemc mingh taux 22 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor. Meih mbuo cuotv seix daaih m'daaih Janx, dongh Yiutai Mienh heuc maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Yiutai Mienh heuc ganh zoux jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Naaiv gorngv zuqc mienh hnangv haaix nor zoux bun ganh nyei sin. Oix zuqc jangx jienv, wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, maiv duqv zoux I^saa^laa^en baeqc fingx. Tin-Hungh liepc ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqenx jienv bun ninh mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic, bun i bung horpc hnyouv daaih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo, dongh leih Tin-Hungh go nyei Janx, yaac zunh mbuox yiem nitv Tin-Hungh fatv nyei Yiutai Mienh, weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv, Yiutai Mienh caux Janx, duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Hnangv naaic, meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh. Giduc bun lungh ndiev mienh benx yietc fingx. Hnamv nyei mienh muoz, dongh ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev, ei ninh mbuo samx mangc daaih yiem naaiv lungh ndiev maaih leih maiv go 2000 lengh fingx mienh caux Janx. Yietc fingx maaih yietc fingx nyei ziouv zaangc, yietc fingx maaih yietc fingx nyei zienh. Kungx gorngv taux mbuo Iu-Mienh fingx, mbuo zungv bun nqoi daaih zoux ziex fingx maiv zeiz? Mbuo maaih fingx dangc, maaih fingx zeux, maaih fingx bienh, caux aengx maaih camv-camv fingx nyei. Mbuo yietc fingx maaih yietc fingx nyei mienv zaangc, yietc fingx maaih yietc fingx nyei jaa-fin-ziouv. Hnangv naaic, mbuo maiv daan kungx bun nqoi waac gorngv, maiv daan kungx bun nqoi fingx hnangv. Liemh yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv, yietc fingx yaac maaih yietc fingx nyei maiv fih hnangv. Maiv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc, fai mbuo zaangc haaix nyungc mienv, zaangc haaix nyungc zienh yaac baac, yiem mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv dongh ndo jiex nyei dorngx, mbuo zungv hiuv duqv gorngv maaih dauh Tin-Hungh fai maaih dauh zeix lungh zeix ndau nyei wuov dauh Ziouv se benx nernh jiex, benx hlo jiex nyei Ziouv. Mv baac mbuo lorz maiv buatc daaih zaangc. Weic naaiv yiem lungh ndiev maanc mienh, maanc fingx, gorqv-mienh ziouc ei gorqv-mienh nyei hnyouv lorz dauh Ziouv daaih zaangc, weic hnamv jienv naaiv dauh Ziouv haih nzie ziux goux jienv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei fingx. Hnangv naaic, lungh ndiev maanc mienh, maanc fingx gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh, dongh zien Ziouv nyei Ziouv. Dorh dongh yietc zungv zienh, yietc zungv zuqc zeix daaih nyei ga'naaiv, dorh daaih zaangc div Ziouv, dongh zeix cuotv maanc muotc wuov dauh. Ziouv nyei waac yiem 11 mingh taux 13 yiemc bun mbuo hiuv, zinh ndaangc hnoi, cuotv liuz I^saa^laa^en Fingx, maiv maaih yietc fingx zipv duqv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh, mbuo juangc jienv hnamv. Gorngv taux zinh ndaangc cuotv liuz I^saa^laa^en Mienh, mbuo lungh ndiev maanc mienh, maanc fingx, maiv maaih yietc fingx maaih Tin-Hungh daaih zoux Ziouv. Ziouv nyei waac gorngv, Meih mbuo oix zuqc jangx jienv meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor. Meih mbuo cuotv seix daaih m'daaih Janx, dongh Yiutai Mienh heuc maiv jiex gatv nyei leiz nyei mienh. Yiutai Mienh heuc ganh zoux jiex gatv nyei leiz nyei mienh. Naaiv gorngv zuqc ninh hnangv haaix nor zoux bun ganh nyei sin. Oix zuqc jangx jienv, wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, maiv duqv zoux I^saa^laa^en baeqc fingx. Tin-Hungh liepc ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv douc Ging-Sou bun mbuo hiuv, zinh ndaangc mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc fingx, mbuo benx Janx. Mbuo benx Yiutai Mienh nqemh nyei wuov fingx, dongh laih hlopv, dongh maiv jiex gatv nyei leiz wuov fingx Janx. Liuz Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei Tin-Hungh, Yiutai Mienh nyei Ziouv, se dongh Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc, benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Hnangv naaic, yiem naaiv lungh ndiev maanc fingx mbu'ndongx, Yiutai Mienh nyei Ziouv se gauh hlo, gauh henv, gauh nernh jiex. Yiem lungh ndiev maanc fingx, maiv maaih I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh daaih zoux Ziouv nor, za'gengh kuei zuqc haic. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh se yiem lungh ndiev maanc fingx qiemx zuqc nyei Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv dauh Tin-Hungh haih zorqv orqv sin caux lingh wuonh zoi njiec deic nyuoqc zuqc yiem wuov yietc liuz nyei siouc kouv. Yaac kungx maaih Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh haih maaih lingc maaih qaqv njoux lungh ndiev maanc mienh maanc fingx haih duqv mingh yiem tin-dorngh njang-laangc guoqv. Ziouv nyei waac dongh mbuo doqc jiex daaih, yiem 11 yiemc mingh taux 13 yiemc, bun mbuo hiuv, zinh ndaangc Ziouv Yesu Giduc maiv gaengh cuotv seix, yietc zungv Tin-Hungh laengz nyei waac, yietc zungv Tin-Hungh laengz bun nyei fuqv maiv maaih mbuo nyei buonc. Mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh, weic zuqc zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh go haic. Da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv, se yiem 14 yiemc mingh taux 18 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu Giduc zoux jouh-jaax bun mbuo lungh ndiev maanc fingx duqv benx yietc fingx. Ziouv nyei waac yiem 13 yiemc gorngv jienv mingh, zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv Tin-Hungh fatv, weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqenx jienv, bun ninh mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic, bun i bung horpc hnyouv daaih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo, dongh leih Tin-Hungh go nyei Janx, yaac zunh mbuox yiem nitv Tin-Hungh fatv nyei Yiutai Mienh. Weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv, Yiutai Mienh caux Janx, duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Yiem da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv taux yiem lungh ndiev maanc fingx, yietc fingx maaih yietc fingx nyei ziouv zaangc, mv baac kungx maaih Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh cingx za'gengh benx zien Ziouv, benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Yiem njiec ganh fingx oix maaih Tin-Hungh hnangv I^saa^laa^en Mienh maaih nor, mv baac maiv haih lorz duqv buatc, maiv haih mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv haih hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac maiv haih hnangv haaix nor zoux cingx haih zipv duqv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv. Ih zanc maaih aqv, se dongh Ziouv Yesu Giduc aqv. Ziouv Yesu Giduc ganh zoux jouh-jaax bun mbuo yietc zungv maanc fingx haih benx yietc fingx, dongh benx Tin-Hungh nyei mienh. Yesu Giduc longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc. Zien-zien se maiv zeiz guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, se Yesu Giduc longc ninh ganh nyei sin zoux dunh yunh Yiutai Mienh nyei leiz-latc, ziouc bun Yiutai Mienh caux maanc fingx Janx kaux Yesu Giduc gapv jienv daaih benx siang-zeix nyei mienh, ziouc duqv benx yietc fingx mienh, se heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai Tin-Hungh nyei mienh, benx yiem tin-guoqv nyei mienh. Zinh ndaangc hnoi yiem lungh ndiev maanc fingx oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mv baac maiv haih. Kaux Yiutai Mienh nyei leiz-latc fai? Maiv haih ei duqv. Kaux ganh nyei banh zeic fai? Maiv haih aqv. Weic naaiv, yiem lungh ndiev maanc fingx oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv haih maaih za'eix. Weic naaiv, ih zanc mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv gunv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv fai Meiv Guoqv yaac fih hnangv nyei, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei mienh, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv bun mbuo haih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv daan kungx mbuo Iu-Mienh hnangv, yiem njiec fingx-fingx Janx yaac fih hnangv nyei. Da'faanh haaix fingx Janx zipv Yesu Giduc zoux Ziouv, mbuo haiz naaic fingx Janx naaic nitv fatv gau mbuo maiv zeiz? Weic zuqc yietc zungv duqv Ziouv Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv zuoqc nzuonx daaih, mbuo benx juangc muoz mienh. Yiem 14 yiemc gorngv, Ziouv Giduc bun i bung horpc hnyouv daaih. Naaiv maiv daan bun mbuo benx Janx nyei wuov fingx duqv caux I^saa^laa^en Mienh horpc hnyouv, yaac maaih eix leiz gorngv bun taux mbuo fingx-fingx Janx kaux Ziouv Yesu Giduc bun mbuo laanh caux laanh horpc hnyouv daaih. Yiem Yiutai Mienh caux ga'nyiec maanc fingx Janx se maaih zuonx nqaeqv jienv ndo haic, yaac maaih laatc nqaeqv jienv hlaang haic. Weic zuqc Yiutai Mienh nqemh ga'nyiec fingx-fingx Janx se laih hlopv, maiv cing-nzengc, maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Weic naaiv Yiutai Mienh caux ga'nyiec fingx-fingx Janx maiv oix caux doic. Ga'nyiec fingx-fingx Janx yaac mangc bieqc Yiutai Mienh se ei leiz-latc muonc nyei wuov fingx mienh. Jeic naaiv jeic wuov, haaix nyungc yaac haiz gorngv jeic maiv duqv zoux, maiv duqv nyanc, maiv duqv muoqv. Hnangv naaic, ga'nyiec nyei Janx yaac nqemh I^saa^laa^en Mienh, zoux bun i bung mbu'ndongx maaih zuonx nqaeqv jienv ndo nyei, yaac maaih laatc nqaeqv jienv hlaang nyei. Naaiv deix jauv maiv daan gorngv taux I^saa^laa^en Mienh caux ga'nyiec fingx-fingx Janx hnangv. Dongh ih jaax hnoi yiem bouh tong mbuo mangc, mbuo Iu-Mienh caux ganh fingx mienh, leiz fingx zungv maiv fih hnangv nyei maiv zeiz? Yiem naaiv nyungc mbuo Iu-Mienh fingx mbuo haiz zoux duqv, mv baac yiem ganh fingx Janx ninh mbuo haiz zoux maiv duqv. Naaiv nyungc mbuo haiz gorngv duqv nyei, mv baac ei Janx nor ninh mbuo haiz maiv duqv. Naaiv se yietc fingx caux yietc fingx maiv fih hnangv, yiem mbu'ndongx corc maaih laatc maaih zuonx nqaeqv jienv nyei. Mbuo za'gengh laengz zingh gau Ziouv Yesu Giduc siev jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv njiec daaih cuotv seix, zoux jouh, zoux jauv, zoux gaengh, bun lungh ndiev maanc fingx mienh, maanc fingx Janx haih kaux Ziouv Yesu Giduc benx yietc fingx, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se maiv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic zoux duqv. Naaiv yietc zungv se Tin-Hungh nyei en bun jiex Ziouv Yesu Giduc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo juangc jienv aengx fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Maiv gunv hiuv yie ziex nyungc waac, Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuc nzung ceng Ziouv jiex daaih, borqv jienv dongh mbuo juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc, se yiem 19 yiemc mingh taux 22 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou oix njaaux taux yie caux mbuo yietc zungv, se gorngv mbuo ih zanc oix zuqc cuotv qaqv zoux yietc nyungc gong, se ceix jiez Ziouv nyei singx dinc. Ziouv nyei waac yiem 19 yiemc gorngv jienv mingh, Hnangv naaic, meih mbuo janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx gong-zoh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Zinh ndaangc mbuo yietc fingx maaih yietc fingx nyei zoux, yietc fingx maaih yietc fingx nyei zaangc. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih zoux jouh jaax bun mbuo lorz duqv buatc doic, zoux gaengh bun mbuo haih duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac zoux jauv yaangh bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ih zanc mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei yietc fingx mienh. Weic naaiv, mbuo oix zuqc zieqv duqv naaiv nyungc domh en, yaac zieqv duqv Giduc Yesu liepc jiez daaih naaiv nyungc wuonv nyei gorn-ndoqv. Maiv gunv mbuo haaix fingx mienh fai haaix fingx janx yaac baac, oix zuqc bangc Yesu Giduc liepc jiez daaih naaiv norm gorn-ndoqv ceix mbuo jiez daaih. Weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv, bun biauv nyei norm-norm dorngx oix zuqc bangc naaic ceix jiez daaih, cingx daaih haih wuonv. Fih hnangv nyei, Ziouv Yesu Giduc yaac benx gauh wuonv jiex wuov norm gorn-ndoqv yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, bun mbuo mouz dauh mienh nyei maengc bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez daaih, mbuo cingx daaih haih ceix duqv wuonv yaac haih souv duqv wuonv. Ceix Ziouv nyei singx dinc se ceix mbuo ganh nyei maengc aqv, ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx, ceix mbuo sienx nyei jauv, ceix mbuo gorngv nyei waac, ceix mbuo zoux nyei kuv sic. Naaiv se mbuo oix zuqc ceix Ziouv nyei singx dinc, se ceix mbuo ganh nyei sin, weic zuqc Ziouv Singx Lingh yiem mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16 yiemc gorngv jienv mingh, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. Hnamv nyei mienh muoz, Tin-Hungh maiv zeiz yiem ba'laqc go, mbuo daux gaux jouh maiv taux. Tin-Hungh yaac maiv zeiz yiem ba'laqc hlaang, mbuo heuc maiv haiz. Tin-Hungh caux mbuo yiem, yaac yiem mbuo gu'nyuoz. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei maengc dongh Ziouv nyei singx dinc mbuo maiv fiou duqv cing-nzengc nor, Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai? Yie sienx gorngv maiv caux. Tin-Hungh maiv caux mbuo yiem, mbuo ziouc haiz maaih nzauh, mbuo ziouc haiz maiv maaih dorngx bangc, maiv maaih dorngx kaux, mbuo haiz maiv maaih baengh orn. Daux gaux yaac haiz hnangv Ziouv maiv muangx, daux gaux yaac haiz hnangv Ziouv maiv dau nor. Yietc zungv se laaix mbuo ganh, mbuo maiv ceix jiez Ziouv nyei singx dinc, mbuo maiv fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc, Singx Lingh, dongh Ziouv Tin-Hungh, ziouc maiv caux mbuo yiem. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Ziouv Tin-Hungh, maiv haih caux zuiz. Mbuo nyei maengc dongh Ziouv nyei singx dinc maiv cing-nzengc, maaih zuiz, Tin-Hungh ziouc maiv caux mbuo yiem aqv. Wuov zanc mbuo ziouc haiz maaih youh nzauh, maiv maaih yietc deix baengh orn. Mbuo haiz kaux haic yaac haiz kaux maiv zuqc. Nzuih gorngv nyiemc sienx Ziouv nyei, mv baac yiem hnyouv hnamv hnangv maiv maaih Ziouv nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov mbuo fingv mbuo nyei maengc nzuonx daaih. Ih zanc mbuo duqv ziangh jienv nyei maengc, Mbuo duqv mangc buatc nyei mba'hnoi, mbuo duqv tauv nyei qiex, mbuo duqv mingh daaih bieqc cuotv zoux gong, lorz nyanc lorz hopv, lorz zinh lorz nyaanh. Naaiv se yietc zungv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo duqv jiu tong, yiem naaiv norm jiu-baang taux wuov norm jiu-baang, yiem naaiv guoqv taux wuov guoqv, yiem naaiv fingx taux wuov fingx, yietc zungv se yiem Ziouv Yesu Giduc, longc ninh ganh nyei sin, longc ninh ganh nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo, yaac zoux jouh jaax, yaac zoux jouh jaax bun mbuo, mbuo cingx duqv hnangv naaic. Naaiv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx juangc jienv duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung